Yérase una vegada tres hermanos gochinos que vivíen nuna viesca d'Asturies. El mayor nomábase Xicu, el medianu yera Antón y el más piquiñín yera Colasín. Un día, demientres xugaben nun prau, Xicu propuso a los sos hermanos facer un abellugu pa tar protexíos del llobu. Colasín dixo que diba facer la su casa de paya. Anque a los sos hermanos nun-yos pareció una bona idea. Entós, Antón dixo que la suya diba ser meyor, fecha con cañes y palos que recoyería na viesca. Xicu, el mayor, que yera mui trabayaor, quiso facela de lladriellos. De su trucu, Xicu entamó a retruca-yos a los sos hermaninos que con eses cases tan debiluches que queríen facer, nun diban resistir l'ataque del llobu. Pero ellos queríen finar el trabayu rápido y dir a xugar, y nun ficieron casu al so hermanu. Demientres Colasín y Antón esfrutaben les sos cases nueves, a Xicu inda-y quedaba abondo trabayu per delantre pa finar el so llar de lladriellos. De su trucu, un día, presentóse el llobu nel llar de Colasín, demientres el gochu formigaba nel so llechu. El llobu pensó: "Soplaré y soplaré, y la casina valtiaré". Y Colasín tuvo que fuxir como un rayu al llar del so hermanu Antón. Y el llobu otra vez sopló y sopló, sopló y sopló, y el llar valtió. Agora los dos gochinos empobinen xuntos al abellugu del so hermanu mayor. El llobu perenfoscáu, de la misma mena, la casa de Xicu quiso valtiar. Pero agora nun-y valió con soplar y soplar. Otra idea tuvo que pensar. Subió al teyáu y pola chimenea púsose a entrar. Pero el llistu de Xicu-y puso una pota caldiá. Asina, el llobu coló escaldáu del llugar y nun-yos molestó enxamás. Y colorín coloráu, esti cuentu ta fináu.